Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolorai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli ore. Halotor uore dui sair hotá hoitam mone hoó de mor báin. Hotá ekka lamba óile fúniba, gat ocúk, tar baade yó beci hoile beci confuse ói giyé goi nizor koum nize óite loi. Te endilla halotor maze de asé nizor koume de asé kessú tosolli faibálla buli, buzi faribálla buli, nize zeddúr zani faijjí, buzi faijjí nizor koumore zanai dibálla loi óiye hilla, lilla filla. Ó báin, Allar moto házir de Allar moto loi. Hotá ekka lamba óile fúniba. Foila cúrur maze ekkán mesal Rohingya zubanor maze hoó de, bainnar hoó de tunnur tannur hoóñjjar ebbari. Bainnar tunnur tannur hoóñjjar ebbari. Iín de asé hádis Kuranor hotá no. Noóile yó agor zobanar maze de asé, iín de asé elómdar homacíl hísabe tojrubakar ókkole hoóil de hotá, mani buzurg ókkole hoóil de hotá. Kiyólla elómdar homacíl tará Inglicor, Barmicor, Urdu, Arabir word di no fare. Te nize zeddúr fare, lettú lot fail de híinore de asé, tará ekkán mesal banaiyóre, duniyar maze de asé ekkán mesal hísabe tái zagói fán. Endilla de asé hoóil de mesal iín. Ki hoiyé de? Iín bout mesal ókkol asé. Ettú ekkán ki zano ni? Bainnar hoó de tunnur tannur hoóñjjar ebbari. Buijjó né? Añí yiánor mutallek onorare kessú buzái. Rohingya refugee re zettór maze Rohingya koumore Arkanor zominottú military hókumote adde Moge haçi mariyóre Bangladecor zominor maze far gorai diyé. Rohingya refugee boni giyói. Rohingyattú dóitto dóran nai, tíyaito sáiya nai, háito bát nai, finto hoón nai, tái eneri bola zaga nai. Hé tarikor maze asé Bangladecor zominor maze aiyóre Rohingya hala diyé. Te Bangladece musolman hísabe, insán hísabe de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkol mataiyé, duniyar dhoóñr dhoóñr de asé dec ókkolore zanaiyé media through loiyóre. Te ei media ye de asé zanaiyé, duniyar de asé United Nation, zenno Kula Tamaga foijjonto foóñicce. Kula Tamagar torfóttu de asé, zin zin gorá fore tará komiti ókkol banai felaiyóre, Bangladecor zominor maze de asé zeçé Rohingya refugee asé, eçé eçé aiyé tará tahkik ókkol gorá dóijje, sobut ókkol luwa dóijje, ar endilla Thailandor maze, Indonesiar maze, Malaysiar maze zeçé zeçé Rohingya refugee boinné, eçé eçé zai zai tará sobut ókkol loiyé. Iín bekkún lonor baade Rohingyare zulum goijjé. Zulum gorí baade de asé, dekédde military hókumote de asé Rohingyare zulum goijjé. Rohingyare Rohingya hoiyóre fargai dibálla ítara bout kucíc goijjé, no fare. Military hókumote inkar gorát. Añár decor maze honó Rohingya nai, Bengali asé. Híinoré Britice hoó de eçé ham goríbolla aníl de. Wagaira wagaira misá hañsá hudún hotá hoór. Lekin tarik to honó duniyait tará beci no zane. Gabbá Tammengar maze bekkún asé. Buijjó né? Iín de asé duniyait Bormattún aró beci zane. Eçé dhoóñr dhoóñr duniyait asé, bála bála, mani, tamam fiyanci ókkol duniyait asé. Iín duniyait fakka gorí zane. Military hókumote Bormait asé, ei Rohingya koum hom songkya faiyóre de asé, iín de asé dórmo Islam hísabe tará zulum gorédde beci deri óite. Iín buzi faijjí. Te gusai fela zaiye, córafotor sáñte military no lo. Hoó de iín de asé, hoó de añár decor maze Rohingya nai. Thík asé, Rohingya nai né? E tarikor maze Amerikar torfóttu uggúa Amerikar auludor uggúa zimmadar, añáttu namán fora giyé goi, íba ekkán hotá hoil. Ki hoil de báiyain? Kessú báiyain tui yad táibi. Borma hókumot zodi Arkanor zominor maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hók diyóre zodi no nizadde óile, Arkanor zomin yíanoré dhákor dec loiyóre join gorí diya zaibo. Ki hoil de abbar hoi, bái, ento fora zagói. Amerikar auludor uggúa furan zimmadare hoil de Borma hókumote zodi Rohingyare Arkanor zominor maze hók diyóre zodi Rohingya koum hoiyóre no nizadde óile, Arkanor zominore dhákor dec loiyóre join gorí diya zaibo. En hoil de ekkán hotá asé. Hotá yíanoré Rohingyar honó activist ye tuli no dóre. Ar de asé honó dece hotá yíanoré tuli no dóre, no dóille yó zibáye hoiyé manúic íba honnúa? Amerikar auludor hoilé iín beci dhoóñr elómdar, beci dhoóñr buzé de. Buijjó né? Endilla manúic íba, uggúa furan uggúa zimmadar íbaye hoil de hotá. Hotá yíanor beci beci lamba maani asé. Yíane lekin honíkka buzibálla kucíc no goré. Honíkka tuli no dóre hotá yíanoré. Zibáye hoiyé, íbattú hoó forer, íbaye de asé, beci lamba kiyal loiyóre siyasotor, mani ekkán geri maani loiyóre hotá yían hoiyé de. Añí ehón dekí de, hotá buzón na mor báiyain. Yían tóile yían héddur tók, tóile ar edda hottú. Amerika zettót maze Vietnam de Cambodia de Vietnam lorai onora fúinno. 12 bosór lorai gorí baade Amerika ziti zai no fare. Vietnamor Cambodia loraittú, Vietnamor loraittú de asé Amerikattú hoñçiya foijjé. Hé tarikor lóti Amerika buzí faijjé dé Cina, e Cinar zoriya de asé ziti no fare de yían Amerika yá buzí faijjé. Lorair maze kissú, lorair maze Amerika eno ze honó kiyá lorair maze de asé hodún, tingan za hodé hodún talim hásil goréttu. Bohút dhákol hásil goréttu. Ziti faille kiyólla ziti faijjí, hóri faille, hóri gile kiyólla hóri de añára. In hodúrottu bohút dhákol hásil goré, tingan za ókkol loóttu, tojruba ókkol lo, talim ókkol hásil goré. Tóile Amerika ye Cinar zoriya de asé, Kambodiya, Vietnamor loraittu de asé ziti no fare de yían ibá buzí faijjé. Hé tarikor lóti Amerika Cinar fisá laiggé, Cinare báñgi dibálla. Hotá gom gorí buijjó bái, ekka lamba óile fúniba. Hé tarikor lóti Amerika de asé cokkoror maze Cinare de asé báñgi dibálla. Tóile Cinare báñgite keéngori foijjé? Eciyar maze Amerikattú addá lowa forer. Eciyar maze yar age loiyé hoçé? Dutiya kabba táigor baade Dokkín Koriya. Dokkín Koriyar maze aijjó udda Amerikar addá. Zene Uttor Koriya no. Dokkín Koriyar maze Amerikaye addá faiyé. Dokkín Koriya Amerikar blok. Dokkín Koriya Amerikan blok, duniyar maze duwa blok, uggwá Amerikar blok, uggwá Raciyan blok. Dokkín Koriya Amerikan blok. Tóile Amerikaye Dokkín Koriyar maze zaga faiyé. Tóile Koriya yían loiyóre Cinare de asé dabi no farer. Tóile ki goijjé? Bangladec hókumot dagi ói diya Hasina bi, e Bangladec hókumot yar age accíl íbattú yó Amerika ekkán addá tuaiyé, hás gorí Saint Martin diyare, Zenzeria diya hoó de añára, Saint Martin diya íbare de asé Amerika tolop goijjíl, Amerika addá dibolla yían zaga yían maggíl no de. Hatta Hasina bi foijjonto, Hasina bi foijjonto maggíl no de. Íba no dibo kiyólla? Hasina bi de Indiyar icára loi sole de. Indiya Amerikare dháka dibo na? No de. Saint Martin diya maggíl yar age no de. Tóile ehón Amerika de asé yá óite e Cinare dabi dibolla buli ore, foila cúrur maze ki goijjé? Zettú Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan gorá forer officially, hás gorí ICJ court-ottu, zeçé Amerikar giya Rohingyar mosola, case soler, crisis-or mamela soler, ettú elan goríbar age Amerikaye foila cúrur maze ki goijjé? Rohingyare genocide goijjé hoiyóre officially Amerikattú elan gorí diyé foila cúrur maze. ICJ court-ottu aijjó foijjonto Rohingyare genocide goijjé hoiyóre ítara elan no goré officially. Lekin goijjé hone? Amerikaye, saiyé. In bekkún moksod loiyóre goijjé de Amerikaye. Cinare norom goríbolla. Yá buzá za de, hotá buijjó né? Tóile ek dhákottú Rohingyare genocide goijjé hoiyóre Amerikaye de asé elan gorí diyé. Ar ek dhákottú Amerikaye de asé addá loibolla buli Bangladecottu bout kissú magi saiyé. Amerikar zaga no de. Hasina bi tará, hotá buijjó né? Tóile ehón Bangladecor hókumot e dhahaiti íba dái zaigói baade Daktor Yunus sáb aiccé. Allah íbare lamba hayat douk, Allah hefazot gorouk. Fura Bangladecor Allah hefazot gorouk. Bangladecor cáb ókkol, fura Bangali bá boin bábindore Allah hefazot gorouk. Yar baade Daktor Yunus sáb uçí ai baade de asé ki goijjé? Ar dhákottú Rohingyar mosola 7 bosór guzori giyói. Military hókumot dái zai baade, military hókumot, democracy boinne, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi yó de asé Rohingyare repatriation goráibo, hobar saiyé, gorai no fare. Buzón né? Ar dhákottú military hókumot de asé, Mog bagi duñrai de asé, Arkanore mili, Moge kobza gorí félaiye. Buzón né? Tar baade yó Rohingyare de asé repatriation gorai no fare. Tóile Amerikaye de asé, ó hoóñtte lóti Vietnamor loraittu hoóñri ailóti Amerikaye cokkoror maze laiggé de, e Cinare toba gorí dibolla. Ar dhákottú Cina de asé, mane, cóco dorur laine de asé, economic laine beci uoror tobka zargói. Hámaká Amerikattú Cinare dabi diya forer. Eçé mosola dekédde Arkanor Rohingya mosola yián. Hotá buzón né? Tóile Rohingyar mosola yián loiyóre Amerikaye zettót maze Bangladecor hókumot goddar uggwá dagi giyói, tóile ehón Daktor Yunus sábore loiyóre dekór onora Amerikar de asé loiyóre hondilla gorí de asé hát baraiyé, Dhakar maze aijja foijjonto. Amerikar de asé, dui nomboror kakuye uju cók, íba de asé Amerikar, Bangladecot giyé. Daktor Yunus sáb loi hotábattá hoiyé, tará to zin zin gorá foré Rohingyar mutallek, Rohingyar mosola yiánor montri deháiyore, añí dekí de Amerikaye de asé Arkanor zominor maze no óileyo, hé, zero pointor maze uggwá Amerikar adda óibo. Bangladecot no óileyo, Arkanor zominot no óileyo, zero pointor maze óite fare Amerikar adda óibo, Bangladecot de hát loi Amerikaye. Zene foila cúrur maze Rohingyare de asé repatriation goráibar mosola. Buijjó né? Repatriation goráibar mosola. Tóile repatriation gorátte óite gele Arkanore de asé hé, Bangladecór loi join gorí diya forer. Noóile Amerikar adda foijjonto no dibo, Bormaye de hono Amerikare goilto no dibo ere. Tóile ki gora foribo Amerikattú? Bangladecór hátot loiyóre, héçe ekkán Amerikar adda ówa foribo, zeéndilla yar age Amerikaye tuwai. Buijjó né? Tóile yián óito fare, Saint Martin diyar maze óit fare, ar noóile, éçe noóileyo zero point or maze óit fare. Buzón né? Yián óile hoi faijjum, añí dekí de yián hoi diba híndore. Tóile Arkanor zominor maze hono uggwá hátiyaror party éçe mokko no, hono hátiyaror party, Rohingyar party uddá éçe táito no dibo. Amerikaye nize baze zorurot óile fouj uddá di, Rohingyare de asé safety di, security loiyóre de asé Arkanor zomin fargarai di, Arkanore Bangladecór under e gorí di, Amerikaye yián uggwá adda loibo, zibar zoriya Sinare geñçi sibi dibolla asan ó. Yián Amerikaye beci deri óite ibá de asé plan ibá tuwadde, rasta ibá tuwadde. Añí dekí de ehón faiyé de. Tóile mor bái ain, eçe maze aigiyé de Rohingyar mosala yián. Tóile Rohingyar mosala yián de asé Amerikaye de hoóidde endilla gorí hál gorí dibo. Arkan óibo de zomin yián de asé Bangladecór under e. Hókumot táibo, suba hísabe Arkan táibo. Rohingya koume, Rohingya hoiyóre Arkan zomin hók fai zaibo goi. Rohingya fully full hók fai zaibo goi. Rohingyalla buli ere safety asé, security Amerikaye gorí zaibo. Buzón né? Amerikar kaze yián geri moksod asé, yiáno hásil ói zaibo goi. Endilla Amerika lager, mor bái yián mottú hotá yián hoito mone hoór. Bái, endilla onno dilla buzile buzit faro. Yián añí dekí de yián hoidde, mor bái yián onora hoidde, buijjó né? Héçe hono hátiyar dóijje de party, Rohingyar party táito no dibo, Mogor party yó zettú neile gañti bat goli zagói foribo, ar noile mari bisai dibo. Buijjó né? Amerikaye endilla plan Amerikaye gorí aiyér Bangladecór uddá hátot loi. Añí yián añí dekír, te yián mumkin hoddúr óiye hoddé yián de asé, óiye hoi faijjum. Iín añí añár buzá loiyóre hoi de mor bái yián, hono añí hono oinno honikkattú añáre buzái diyé de no. Añí de asé nizor buzá loi hoi de kiyólla yar age Amerikar auludor uggwá zimmadar ekkán hotá hoil de, hé, Borma hókumote zodi Rohingyare Rohingya hoi Arkanor zomin maze hók diyóre no nizar dóile, Arkanor zominore dhákor dec loiyóre join gorí diya zaibo. Hotá hotá yián, ei ya aiccí de, ya aiyér de, añár kiyalor maze ya aiyér de. Ó bái, Rohingyattú mani perecan ówa no foribo. Incállah, biiznillah, Rohingya, Rohingyar hók fai zaibo goi. Duniyar kanun mozin. Toi duniyar furan furan zin tamam ókkol asé, ein uddá ehón Amerikaye tuli aner. Toi Amerikar fúañti Rohingyar de asé, bála bála activist ókkol asé, tarar fúañti join óiyore Amerikar fúañti ham goródde asé. Bekkún no óileyo kissú kissú Rohingyar murubbi ókkol Amerikar loi join óiyore ham goródde asé. Buzón né mor bái? Ítara yó incállah kucíc goríbo, borfur gorér. Rohingyare Rohingya hoi hók, automatically Rohingyattú hári loi de hók yián Arkan zominor ham diya foribo. Hono Mog bagi tái no faribo, hono Rohingyar hátiyar dóijje tonzim tái no faribo. Añí dekír de hálot endilla ói aiyér de endilla dekír. Te Amerikaye ziyán sar, Amerikar moksod hásil ói zaibo goi, Rohingyar ziyán hók, Rohingyaye fai zaibo goi, ar Rohingyar ziyán safety, security diya foribo, yiáno Amerikar torfóttu ói aibo. Añí endilla dekír mor bái, baki Allahr hotá, añí ziyán dekír, yián ekkán ar openly añí hoi goi no mor bái. Jazakumullah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah.